Imelda and Clifford Ray Umali, Tony and Rose Gopez and family, Jaime and Adena David and family, Lisa, Kate and Ram, Sarah May Lugtu, Villa Villarais and family, Nimpa Rosimo and family, Salalila family. Para karing mag-birthday, Jack Tyler Sumague, Emily Manalo. Para king ligtas a pamaglakbe nang Arnold Landig, Camille Angelica Nuki and Company, Angelo Vince Gintu. Para king special intenciones da ri Mary Manette Pineda, Dick and Ellen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Deirit, Seni Caguiat, Benedict Gerald Rason, Kirby Neil Garcia, Filipina Maliwat and family, Jerome and Patrice Mercado, Socorro Garma and family, Lenin and Evelyn Malang and family, William Russell Malang and family, Precious Ann Panlilio Tiksay, Karina Patricia Poronda, Lori, Romel and Roshid Medina, Rolly and Eder, Roelin Ann and RJ, Ruben and Suzette. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Remio Pangan, Perry Deirit, Rose Tiglao, Clarita Dorelio, Irene Autencio, Pauline Deirit, Annalisa Osorio, Elaine de la Cruz, Milger and Antoinette Javier, Nora Miranda de Dote, Archimedes and Mary Joy Reyes, Filipina Maliwat and family, Maria Andrea Tatlong Hari, Michelangelo Mariano, Crystal Rio Manuel, at ding sablang kapatad a masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani Rason, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara, pamilya nang Alfredo Junior at Amelia Ulian, pamilya nang Bert and Angie Bautista, pamilya nang Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya nang Eusebio at Norma, pamilya nang Andrea David. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meangu na bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Benjamin Senior, Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Merla, Olga, Cristeta, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Walter, Ana Maureen, Amado Senior, Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarissa, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Roland, Lai, Seferino, Angela, Rustico, Petra, Claro, Oliva, Rufino, Remio Senior, Victoriana, Rosa Angela, Elpidio, Florentino, Elizabeth, Soledad, Reynor, Joaquin Junior, Marilu, Macario, Richard Jules, Cesar Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Senior, Purita, Virgilio, Melencio, Jacqueline, Christine, Doctor Lucito, Apiracion, Paring, Gonzalo, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Kristo miganyang, mete at mikutkut ya, dapot ngeni mabie ya, sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Sisian ta la ngan ding kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, at pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sa king bie alang angga. Amen. Pakalulu, Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakalulu, Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, ika ing makigawa king katimawan at kaligtasan mi. Pakiramdaman mu sana ing kadalungan mi keka, ban ding sablang inatbus mu king pangabubu na ning nadaya ning Anak mu, papalyarian mu lang mie kapamilatan mu, at keka mu rin ipaligayan lang alang kapupusan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kapatad ku, palipi nang Abraham, at ikong sablang paganu, keti a makitakut king Dios. Kekatamu mipabal iting balita ning kaligtasan. Uling ding tau Jerusalem, ampon ding karelang mamuntukan, e ra balu king ya ing Talapagligtas ni e ra talastas ding amanu da ring propeta a mababasa king balang aldo Sabat. Makanyan man ila mismu ring mekapatutu king ula ring propeta king kapamilatan ning pamakamate ra kang Jesus. Bista man e la menakit nanumang matulid para isaldak de keya ing atul a kamatayan, inawad da kang Pilato ing ipapate re. Kaybat nang atuparan ing sablang inula ring kasulatan tungkul kang Jesus, kildas de king krus at binili re king metung a kutkutan. Dapot pepasublian neng mie ning Dios, at e mu misan a aldo, nune maralas pepakit ya karetang keyabe-abe nang linibut manibat Galilea angga Jerusalem. Ila ngeni ring keyang pekasaksi karing memalen ning Israel. At ngeni, ati ke keti ban iyatad mi kekayu ing mayap a balita. Itang pengaku nang daptan ning Dios karing kekatang pipumpunan, ngeni tiparan na na kekatamung meging palipi ra king kapamilatan ning pamipasubli nang mebie kang Jesus. Antimo ing makasulat king kaduang dalit, Ika, anak da ka, king aldo a iti, meging Ibpa mu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, anak da ka Ibpa, Ibpa mu ku manibat ngeni. Anak da ka, Ibpa mu ku manibat ngeni. King Sion a bunduk kung banal, ing Ari, sarili kung sidya karin ke likluk. Ngana naman ning Aring pinili na, kakung yapse, utus ning Ginu, inampun da ka king aldo iti, Ibpa mu ku manibat ngeni. Anak da ka, Ibpa mu ku manibat ngeni. Manyawad ka at ibie ku, sablang bansa man amana mu, pati na ring sikote ning yatu, iyabe mu la ngan king bandi mu. Kambe ning setrong bakal, keka lang pamaluan at keka lang pamalbalan anting kuran. Anak da ka, Ibpa mu ku manibat ngeni. Inya ikong ari, magpakabiasa kayu, mingat ko ngan pamuntuk ning yatu. Ing Ginu suyuan ye't pitakutan. Tumula kayu at manigalgal, anak na kekayu yang suyuan. Anak da ka, Ibpa mu ku manibat ngeni. Talakad ta pu para parangalan ing mayap a balita. Itangan pu, i Kristo kailangan yang dumalan kasakitan at mibangun ibat king kamatayan, bayu ya lungub king keyang ligaya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus karing keyang alagad, E ko sukat mababalisa. Manwala kayu king Dios at manwala kayu naman kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku. Nung e mu makanyan, e ku sabian iti kekayu. Mako ku ban misadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku't mekapagsadyang lugal para kekayu, mibalik kung pasibayu keti at ituki da kayu, ban nung nu ku karin, karin kayu naman. At balu yu ne ing dalan papunta king pupuntalan ku. Nganang Tomas kang Jesus, Ginu, e mi man balu nung nu ka munta, makananu mi yang balu ing dalan? Pekibat nang Jesus, ngana, Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nukarin ya kanu ing bale ning Ginu, nganang Tomas, king pamangutang na king Ginung Jesus. Ot e ne balung Tomas nung nukarin ya ing bale ning Ginu, kabang nung ita mu ing kutnan da nung nukarin ya ing bale ning Ginu, balu tayang pakibatan at marakal kekatamu ing pakibat da king banua. Dening young couples a kakilala ku, atin lang community, at ing aus da king karelang community, Bale ning Ginu. Mengari ya kareng CFM, ampo pang CFC, ampo pa reng Saint Paul Marriage Encounter. Rening Bale ning Ginu, ila reng version da reng para kareng young couples, ing center da karin ya king Telabastagan. Malapit ya king Holy Angel Village, malapit ya ketang ausan dang Angeles Industrial Park, keng dalan akit mitang paskil ning lugar da Bale ning Ginu. Ita ba ing amanuan nang Jesus, bale na ning Ginu? Nung ing Ginung Jesus, ya ing makibat king kutang nukarin ya ing bale ning Ginu, nganang makibat, where there is no troubled hearts. Do not be troubled, nganang sasabi karing kayang apostol, where there is no worry, there is ing bale ning Ginu. Wherever there is no hearts that are troubled, wherever there is no worry, nung nukarin alang mababalisa, karin ya ing bale ning Ibpa, bale ning Ginu. Ngana king kapupurmeruan na, e ko mababalisa. Ngening kapanaunan tamu, atin lang aus kanini. Ngarang sasabi kanita, safe space. Create safe space, provide safe space. Lugar a safe, e ka mabalisa, e ka maligalig, e ka tumakut. Inyang atyu ku king seminaryu, metung a penamdaman ku. King seminaryu, ating pamananggap. Alang discrimination, alang judgment, ating acceptance. Inya siguru, miglambat ku karin. There is safe space. A safe space is where we can be who we are without judgment, no bully, no discrimination, no isolation, just acceptance. Makanyan naman e wari in the presence of God. Yeah. When between you and God, it is always a safe space. E na ka man i-bully ning Apung Ginu at lalu na kang e i-discriminate at lalung e na ka i-isolate. Nune, tanggapan na ka nung ninu ika. Nya pin sana potang mangadi tamu kaya, we can be who we are. Makasumbung ka, makasaingsing ka kaya because between you and Him, there is a safe space. E ku mu balu nung ing Apung Ginu manusga ya, ta balu nung munta ka pa keti. No wonder, nukarin yu maralas akit magsantung, mag-refuge, pupulai, detang alang makaintindi karela, detang alang tatanggap karela. Ot kanung ing pisamban, suki na la retang ating konti, ngarang sasabi reng aliwa. Reng magpalimus, deng mawawala king sarili da. Obat kanu maralas a maralas nung buri mu ngang akit-akit mu la king pisamban, siguru because they feel so safe. Ing pisamban a safe space ya kasi pin, e na ka i-judge ning Apung Ginu. Nune, tanggapan na ka mu. In the presence of God, they feel they are accepted. They feel belonged, They are not discriminated. They are not isolated. Nya, bale ya pin ing Apung Ginu. Bale ya pin ing pisamban ning Apung Ginu. Kasi safe space ya. Nukarin ya ing bale na ning Ginu? Where there is a safe space, keti yatu o king banua man. Ing Ginung Jesus ya ing meging sustansya na mismu ning bie da ring maniwala kaya, ring malugud at susuyu kaya. Aduan ta ngeni, pagkalub na kekatamu ing kalam na ning bie, at ngatang manalangin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang Kristiano, lubus da sanang atalastas king i Kristo Jesus ya ing dalan, ing bie at ing katutuan, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing talaturu ning relihiyon, kapilan man sana e makagiyu karela ing pamamie aral, nune pasiknangan deng ipakit ing dalan karing karelang tuturu, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing mau karing turung pangrelihiyon, manakit la sanang metung a mipakit karela kang Kristo bilang ing bie, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para kekatang tuknang ta sanang maging masungit king beluan tang kang Kristo, nune bagkus mitmung tula lang irake king aliwa ing balu tamu tungkul keya, kapamilatan ning kekatamung amanu at dapat, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan da ri Sardas at Luz, Imelda at Clifford, Ray, Tony at Rose, Jaime at Adena, Lisa Kate at Ram, Sarah May Villa, Nympha, ing pamilyang Salalila, kambe da ding kare-karelang pamilya. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan da ring mag-birthday, i Jack Tyler at i Emily, at ipagkalub na sana ing kapagnasan dang safe travel di Arnold, Camille Angelica and Company, at i Angelo Vince. Pagkalam na sa ing special intention da ri Mary Manette, Dick at Helen, Ella Eleanor, Jonel Pauline, Zenny, Benedict Gerald, Curvinil, Jerome and Patrice, Precious Ann, Zarina and Patricia, Lori, Romel and Rashid, Filipina and family, Socorro and family, Lenin and Evelyn and family, William Russell and family, Rolly and Heather, Rowelyn Ann and RJ, at i Ruben and Suzette. Pagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan dang speedy recovery, good health, at healing da ri Remigio, Perry, Rose, Clarita, Irene, Pauline, Annalisa, Elaine, Milger, Antoinette, Nora, Archimedes, Mary Joy, Filipina and family, Maria Andrea, Michael Angelo, at i Crystal Rio. Pagkalam na naman ing pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya da ri Annie, Antonio at Josefina, Alfredo Junior at Amelia, Bert at Angie, Imelda at Clifford, Ray, Eusebio at Norma, at i Andrea at Yuli, no sana king kayarian na ring kaladua da ri Manuel, Teresita, Mark, Louie, Juanita, Benjamin Senior, Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Merla, Olga, Cristeta, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark, Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Walter, Ana Maureen, Amando Senior, Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarissa, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Seferino, Angela, Rustico, Petra, Claro, Oliva, Rufino, Remigio Senior, Victoriana, Rosa, Angela, Elpidio, Florentino, Elizabeth, Soledad, Reynor, Joaquin Junior, Marilu, Macario, Richard, Jules, Sar Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Senior, Purita, Virgilio, Milencio, Jacqueline, Christine, Luisito, Aparicion, Paring, at i Gonzalo, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, ika ing bugtung a dalan painturu king Ibpa, ipakit me kekami ing dalan at paintulut mung dakal ke adalang aliwa pa king dalan ning katutuan at bie, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king ikekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa, malugud mu la sanang tanggapan ding yayain ning kekang pamilya, ban king kasaupan ning pakalulu mu, e ne ibating ing atyu na kaya at layun nang kamtan ing kalam a alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi, ampat king pangasintang ning matuang pangatau. Mibayu ampong misubli ing sablang binating ning kasalanan, at ing genapan ampong ulaga ning bie, misubling kabilugan kekami king pangayagum mi kang Kristo. Inya sa't maglapo king tula, daralan na niting Paskua, ding sablang tau king mabilug a yatu magsaya la, antimurin ding sablang upaya at anghel ning banua, daralit la king ligaya mu alang tuknang ngaming ang pupuri. Osana, Osana, king kakatas-kataasan. Osana, Osana, king kakatas. Nuan ing darat king lagyu ning Ginu, nuan ya, nuan ing darat king lagyu ning Ginu, nuan ya. Osana, king kakatas-kataasan. Osana, king kakatas-kataasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing mananabung ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Atatandanan mi pa itang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang dinaun ing bie na king pamaylasa at kamatayan, kingwa ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape at dinwang ne kareng kayang disipulu, ngana, kuanan ye iti ikongan at mangan ko kaniti, iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kekami ya gaganakan pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu. Amen. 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 Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami matang pangtalakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing kekeng Papa, at i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari, ampong diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kekaming kapatad a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king kekang pakalulu, idala mu la at ding sablang meyangun na king bie king masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at kambe da ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa keng parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus keng alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung ta king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Niyo ing Kordero ning Dios, niyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad ta. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa, malugud mu la sang tanggapan. O maganakang Ibpa, ingatan mu la sana king alang anggang lugud mu ring inatbus mu, ban ding sablang linigtas ning pamailasan ning kekang Anak, mipaligayan la naman king pamanyubli nang mebie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.